pawb, Bob sy'n yma. Da chi'n cofio os da chi ddim gael ddim yr ddau fideo yma, o'n i'n neud hwn i'r fideo ola Parkour, ac hwn ydy'r fideo ola o Minecraft yn anffodus. So, ie. Di am wneud y Parkour na i gyd. Na i gael 2 efo fi, dwi'n meddwl. Ac os dwi'n mynd i golli, na i fynd yn ôl i ddechrau. So, na i just basio fo rwan. A wedyn cadw'r un arall. Dechrau. Eto. Nes i'n mynd o'r bloc gyfan. O, dwi'n mysio hynna. Ti'n cael 3. Oce, na i just... Fel na. O'n i'n mysio ystol chwaith. Oce, fel na. Na. Dwi'n meddwl bod yn mynd disaster. Oce. Fel na. Dwi'n da efo Parkour, fatha, pan dwi'n mynd siarad na mi, ond heddiw mae jyst fel arfer dwi'n da efo Parkour, ond rwan. Oce, fel na. Na. 2 hours later. Dwi'n mysio fatha methu ar yr jump ola'n am byd a wedyn bydde. Oce. Os neu gymryd amser rwy'n efo, ti'n peidio bod yn show off. Oce. Na fi. Oce. Dwi wedi pasio'r bit o'n i'n gallu neud fan. Da ni'n efo swiftness. Oce, na i just plasio fo Rhan. Oce, dwi'n yn siŵr bod fi efo swiftness bod tro. Ac dwi'n meddwl bod fi angen swiftness i bob un yn nhw. Na. Dwi'n yn siŵr os bod ni'n gallu neud yn. O'n i'n gallu neud o pan o'n i'n testio fo allan. Rhyfedd. Oce. Yes. Oce, paid a colli yn. Faint dwi efo roll yn swiftness. Oce, mi'n lot. Oce. Dwi'n ofyn yn colli fa yma. Dwi wedi mynd mor bell. Oce. No! Dwi jyst yn mynd i'n ôl fyny de. Sorry bod fi'n cheatio de. Ond go iawn, sgyn i mynadd rhedeg yn ôl i fanna. Oce, na i fynd yn ôl chydig ta. Na i fynd i'r court. Dwi'n gallu ni Parkour 1 jump. Ac mae hynna'n hawdd. Oce. Come on, dwi'n gallu just peilio fyny, dwi'n gallu neud hyn ar survival. Dwi'n gallu neud ar creative. Dwi'n gallu neud ar byd Bob fi. Wel, y byd Bob ydy'r byd survival na. Oce, faint gen i'r ôl? Oce. Yes! Oce, hwre. Na, dwi gorfod mynd yn ôl i fyny. Sorry des, gen i dal ddim mynadd mynd yn ôl fanna. Dwi'n cheatio'n gwybod. Dwi'n gwybod bod fi'n cheatio'n de. Mynadd mynd yn ôl. Oce, neith hwn o leia rwan. Ding! Typical. Dwi'n marthu. Dwi'n gallu neud hyn. Oce. Be dwi'n neud? Oce.
Swiftness potion. Sgyn i'n lot o swiftness potion ar ôl. Ni'n just mynd i'r un nesaf ma'n digon sydyn. Ie. Oce, na i ni ddisgwyl. Sgyn i ddigon i fanna? Na, dyma ni rhaid allan o swiftness potion, dwi'n fel. Oce, wneud... 2, 3... Ac dyn nhw'n mynd ddigon, dwi'n dŵr. No. Dwi'n mynd i ddod dda yn hyn. Worst. Okay. Yes. Okay. Bring it on. Okay, test the good in, okay. Ia, hwn, da ni'n gallu neud ar pan ma'n i testio. Nes i'n jumpio. Nes i'n neud dyna. Mae lle mae just yn mess. Fel na. Dwi'n gorfod mynd i fyny yn fanna. Dwi'n meddwl bod hynna'n bosib i wneud. Ac dwi yn gymaint. Pam eisiau dod ar haw efo fi? Rhyfedd. Na ni parkour o fanna. Dwi'n yn anodd. Dwi'n siŵr faint o amser mae'n 6 munud i bod ar fideo. So. Yay! Nes i cheatio ond dwi'n mynd poeni. Wihi! Dwi wedi goffen. Na i cael fwy o swiftness potion. Sa'n mwy yna, oes? Come on. Mae yna ddigon 3. A gen i 25 eiliad ar ôl. Iawn, na i ddechrau rwan. Da ni'n mewn o swiftness. Sgyn i'n lot amser ar ôl. Sgyn i 1 munud ar ôl. Ac dwi ddim... O leia nes i wneud unwaith fel, sort of. Come on. Na, Dwi'n mynd i wneud hwn, dwi'n meddwl. Come on. Na i'n wneud hwn mewn yr amser ysgyn o'n i ar ôl. Ac dwi... Os dwi'n methu fo unwaith eto de, dwi'n dyn. Pan dwi'n bob tro'n rhaid allan o swiftness potion. Hack, dyna. Yn anffodus fi rhaid amser yn y fideo yma. Ac y fideo ola Minecraft fi oedd hwnna. Felly, ie, mae fod yn neis chwarae Minecraft. Ac na i weld chi eto. Ta-da!